A masa in ah, tuni Pasian thawhkik ni siangtho nite zang kik thei a, zingkhuang vaksak i biak Topan minthanna ngah ta hen. I kimuh kik theih manin mate Pasian in i thungetna hong dawng hi. Tuni nakpi tak lungdam hang. Tuni Pasian phatna biakpiakna sungah hong pai pawlpi mi, nu le pa, u le nau, mate tuni na mimal kim khempeuh zong a thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah bang Lai Siangtho hong sim nuam ka hiam cih leh, 2017 Pasian hehpihna tawh tuni in ah a zo ding lamah i kalsuan a, kal khat sung bek cian ahih manin ah ka lungsim sungah David mah bangin ah lungdamna thu pulak nopna om ahih manin, a masa in ah Lai Siangtho Samuel laikhak nihna a lian 7 a neu 18 hong sim ning. Samuel nihna a lian 7 a neu 18 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin kumpi David sungtumin Topa mai-ah tu a, Topa Pasian aw, tu ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kua hi a, ka innkuan bang ahi hiam? Hih pen nangma mitah thu neuno khat hi lai hi. Topa Pasian aw, a hong tung ding sauveipi sung na nasempa i suan le khakte thu ding na gen khin a, mailam khangte zong kei nong lak khin hi. Aw Topa Pasian, David in nang tungah bang ngen thuah nawn ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh nangmah in na nasempa na thei hi. Aw Topa Pasian, nangma thuciamna bang le na lungsim tawh kizui-in na nasempa na theihsak nadingin hih thu lian khempeuh na piangsak hi. Simkhiat Pasian kammal i tan ciat ah i Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah kum bei kal khat bek, Christmas le lungdam bawl nei lai manin tuni in ah bang lungngai leng deih ka hiam cih leh, tuni na nasempa le ka innkuan hih ciang ka tun nading Topa bang hi mawk hiam cih. Hih Lai Siangtho ka sim teh David sungtumin Topa mai-ah tu a, hih kammal tuni mimal kim i pawlpi in i phawk ding thei ing. Bang hanga deih ka hiam cih leh, David sungtumin ci, koi a tum hiam cih leh, amah ngamdang khawng mawtaw sung khawngah va tum loin a Pasian biakpiakna inn sungah a tum teh, amah le amah a ki-et teh hih zah thupha a san ding lam ama hihna tawh kizo lo ahih manin, Pasian, kei le ka innkuan in na thupha ka san nadingin bang hi mawk ka hiam cih a sungtum a, mate Zopau in ah a ngaihsut a, a thupha khempeuh a simsim teh a lungtangah amah le amah hi zo lo a, hih thupha a san lam kitel pan hi. Amen. Tuni i pawlpi in ah sungtum ni. Koi ah sungtum ding hiam cih leh, inn na tun ciang ahi zongin tuni in ah na innkuan, na bangkuan, na zi na tate tawh Pasian mai-ah thu ngenin lungdam na ko lecin, tua pen David tua sungah na sungtum hi. Amen. Amen. I vekin ah dingin ah thungetna nei ni. Lungdam hang Topan 2017, zan ni ka ngen mah bangin ah, 2017 zan ni bang hi mate, ka cih leh tun kum khat hong bei ding hi. Tua hi manin ah Pasian in i pawlpi sung thupha hong pia hi. Inn sung bangkua teng cidam ludamsak hi. Topan tuni nasep nei loin kuamah hong koih lo hi. Tua hi manin ah i lungdam hi. Tuni Pasian min i phatna, tuni in ah i worship laitak ka lungsim ah bang om hiam cih leh, biakinn khawng i pai teh CZBC pawlpi kimukhawm a pai hi lo hi. A nungta Pasian phat a paikhawm ahih manin, tuni Pasian tungah i lungdamna pulak ni. Mate i vekin ah Pasian kammal sungah i lut nadingin lungdam ko ni, thungetna nei ni maw. Topa Pasian, ka lung uh dam hi. Nangmah na hoih a, nangmah phat ding na kilawm. Minthan vangliatna uksuahna khempeuh nang kong pia uh hi. Nangmah thawhkik ning tangsak zingkhua vak hong phong lo ngiat Pasian nangmah na hi. Tuni kote hih inn sungah Pa Pasian u le nau Zomite kimukhawm a, nungta a, Pa Pasian hih mun a zang kai kei uh a, sihna zo in a thokik nangmah a nungta Pasian na hihna hangin lungdam kipak a nangma min phatkhawm ka hihna uh a thakin ah kong pulak uh hi. Tuni kote biakpiakna in, kote kimuhkhopna in nangma minthanna teng i sak ngiat ta in. Ka biakpiakna nangma mai-ah a siangtho namtui biakpiakna bangin nangma hong lungdamsak ding biakpiakna in sathau hong nilhsak ngiat ta in. Tuni nangma nipi siangtho ni zangkhawmin ka zi ka tate uh tawh ka innkuan kimunah nangma minphatna sungah kihelin Topa tuninah na kammalte sima nangma hoihna teng musak Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Ka zat ding uh hunte sungah hong ompih makaih ding Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Na tate ding kitangsam na kammalte, na tate ding kitangsam thu le la khempeuh hong pulak ding Kha Siangtho nangmah muakin nangmah khutsuah kiapin a thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tukik nei leh. Kei a dinginah tuninah teci panna ci ni. Tutung ka Khazih Sian ci mai nei ka khualzinna zetna tampi kiphulkha inah hih paninah mete papa hong sih zawh Monday ni ciang ciah ka pai uh leh Pa Lam Thang in na vanleng hong na kicancel le cihcih. Ka tun uh leh na kicancel takpi mawk. Ken la mau khe ngen ngam nawn lo hita. Ka van la tam luai cianga amau hong kha inah tua le ka vanlengte inah a lamdang hong gelsakin Maryland hong puak. Maryland pana Washington Reagan cih airport khat om lai. New York ahi lo. Kei ka paina dih pen New York ahi ve. Washington ka tunteh vanleng nai 4 a leng ding pen kicancel ci leuleu. Nu vua thapai ci kei. Ka lai ka khol ka puan sung silh bang tuam ta. Hi mai. Tuate nai 6 teh ci leuleu. Nai 6 sat ta vanleng kithu vet lo. Ka vek ua ngak dimdem a bang mangte bang phun kei. Tua le nai 9 ci. Kei nai 9 a New York pana Doha leng dih pen. Kei nai 9 pana Washington DC pa, Maryland pana nai 9 a New York leng pan ta. Ka tun cianga Pasian huhna tawh tuang lem ci ni. Ka tun cianga agent-te khat in hong dawn lian, Moses Thang na hia ci, hi pah ing, hi mah. Tua le heu na ticket dih ciaman hong bawlsak. Tua tawh ka vanleng pai khin ta. Ei cianga ut leng ut kei leng vanleng kuana kingiak thei lo hi pah New York zong maw. Hotel zong, hotel a ngiak a zing ciang ka vanleng hong lem. Hong lem pah lo hi lai ve. A mun a kei a ka len ding pen a zan ni ta, nang zan ni ahi ve, tu ni lo, nauh ciah na hi ve ci ta. A bang ci zan tak bawlsak vua ci. Tua le American Airline ten va pai in ci. American Airline pai. Ka pai le American Airline ten a Qatar Airline hong lehsawl leuleu. Amau pen nang amau hihsak ding in ci. A va pai le amau hong lehsawl leuleu. Khauh thum pai. A nunung cianga a Qatar te ticket a zuak agent te hong tung panin tuate khia ka ngen leng hihsak. Tua hong hihsak pana ka two-way ticket pen amau hong cancel sak in a thak a hong hihsak. Tua tawh va ciah in October 13 ni, nipi zawh ni 4 ni a tungin ni 5 ni Kawlpi ciah to mawtaw tawh in Sani ni tung. Nipi ni amau KBC nupite kem nitak na lut ta in a, sia aw kem nong lut di ci. Ei la ihmut cim lo, kem bel kei hong lut zo dah ni, no teng na lut vo ci. Tutung amau CSBC ci dektak, KBC nupite in kum kipat a, a meeting pana a na song phiat hin tua pana thu a na nget toh ngek hi tua kai ve a ngen uh ciang. Tua hi cianga hih tenga a Lialian i a nupi hiam khat zong pai. Amau zong kem nupi teng kem lut zihziah a, a khangham cih zong om tuan loin amau teng nipi nitaka kem na lut cinah tua tawh hong kipai to ci ni. Tutung den inah worship pai cia thawn sang ia cia ka thangah mahmah pen a lamdang kong tettikhan nopna pen Kha Siangtho thawlpi kituan, Kha Siangtho thawlpi kikhaihna pen thupi ei nguai. Amen. Tua pen bangci khansa ka hiam cia kei la tawl lua hi ta. Hih pana nai 20 le nai 4 vanleng tuangin Zangkung pan Kawlpi ka tuat le nai 20 le nai 3 pha ka mawtaw tuan. Aih cianga ka tun ciang Kawlngam hi ta cia khua la na lum lua mete. Hih dana a chuzi cih khawng zong i duh dana kine mengmeng lo hi lai ve. Ei pen a sia dan khat hi cia ei a ding bek ang tuam leisak hi zezen ei ve. A mipi khawng kipia zo hi lo maw. Kal khat sung Monday nitak ina Sia Hau Pui ina kem hon pawi dingin aman hun hong zang. Tua lo ina ni 2 ni pan ina October 16 pan 22 ni hiam khat. Ni 2 ni pan ken zang zingsang nai 7 le a lang, nai 7 pan devotion nei ina nai 7 le lang. Nai 7 le lang pan nai 8 dong breakfast amau bel kial lap cina hong pia in tua tawh pai tua in nai 8 pan nitak nai 4 dong kei. Nitak ciang khulsei zong kei mah hi leuleu. Lungsim ang laih thei di khat khawng om le maw ci ngiungiau. A yang lamau kei bek a a na tat mat aih cianga upate siate hong pau thei tuan nawn lo. Nupite thu vaihawm hi mawk aih cianga. Inah dena upapa cih banginah tutung ka paina pen tuninah kei bek hi loinah CZBC Pasian thupha hong piakna lamdang takinah tel ngiat ing. Dena worship laitak bang ka khitui luang ziahziah, bang hiam cihleh ka tentan piakna sungah thu lamdang zong ngen keng. Ka piak ding thu pen a nai nangawn ngen a 12 a khawl ding pen khawl zo lo, nai 1 zong a khawl zo lo. Pai a ciang pai kei a thu pen a lamdan dan. Tua le ni li ni pen nai 2 le langa, nitak nai 2 le langa break kai ve ua. Ka break le ka khawl le kei hi zo lo. Khawl suak. Tua le nupi teng pai sia, nai 4 dong ahi ve, en ve, nai 4 sat nai lo ci kei. Kei la na hap nawn lo hi ta. Sia Hau Pui in na nap kei le khawl phot le khawl suak ni hong cin a, tua tawh ka khawl suak, nupi teng heh hi lai ve. Amau nai 4 dong a lamdang, KBC ten zong lamdang sa lua. Nupi 24 biakinn a tung ngei vet lo teci hong pang lian, kal khat sung a maw. Inah amau zong lamdang sa, nupi nga kan lam khawng a om a, biakinn hong pai ngei ngiat lo. Hontang khat tua ka tentan sunga hong pai in, tua kipan amau zong a nupite kitawhsuah a lamdan dan tutung. Ka tentan piakcil ni bel 30 khawng pan tua lote. Tutung pen a lamdan bang hiam cihleh tentan pen sun 12 a an ne pen nai 1 le a langte ka kipat kik, kuamah ciah lo in 12 teng tungsan bang om hi lai ve. Sia Hau Pui inah a lamdang mai KBC a dingin nidang hileh min an ne zo le ming ciahsan lel hi ci. Nai 4 banga pen mi tu zihziah, a nai 4 sat ta, nitak nai 6 le langte kipan kik ding hi ta hi. Kei lei pa ihmut cim lo a ciah ka hih ciah ka khuk nuai siah sa ziahziah, sa ziahziah. Dena ka ngen bang hiam cihleh hi zo nawn lo. Nai 4 a hun mante ciah lupna tungah inah ka cihna di thei tuan lo ka hih ciah lum. Mate, Zangkung ka tun leh Mawbi pana nupi khat a, a tate a dawn khat pai inah ka inn uah hawh ahi ve. Aman bang teci hong pang hiam cihleh ka tui thu si thu tam lua inah thu ngenin lupna tawh lumin Topa thawlpi hong tuan o cia lupna tungah kei le kei a, mate, Kha Siangtho thawlpi kituansak ing cih teci hong pang cih ciat tawh nun. Tua le ko bel nui ngei ngai e, lamdang sa. Tua le man no bang cia nui um lo ai takpi ven, ka khetul bang pen si om vet lo. Topa thawlpi hong tuan ka cih le ka si bang sansuk hi ci e. Tua nui hong teci panna ziau pen kei zong Kawlpi ka tunteh tua khat inah ka lungsim kha thang dim. Ka khuk nuai siah ling sa lua hi ta. Aih cianga nai 4 ciah khua lum luai cianga lupna tungah om in ama ing cih pen ken zong ang teci pan laitak ai mah diam ci ka lungsim ah bang cianga zohsaih khol lo e. A yang kei tak tawl taktakte a na man mah na hi veve. Kei zong lupna Topa hi zo nawn keng hei kei. Mate nang deih ahih leh zong ka lungsim ah thu ngen thawlpi hong tuan in hi lian e. Tua pan Pasian in ka kha tha thakin ang dim zel in a lamdang ni nga sung nipi, Monday ni pan ci nei nipi ni dong lel vet lo inah ka tha zong kiam vet lo inah Topan tua tentan kal khat sung vilvel ang gualzawhpih Topan minthanna ngah ta hen. Tuni pawlpite zong inah thungetna thupi hi cih teci a pang nuam hing. Bang hang hiam cihleh tua thungetna i thupitna pen, i thungetna i a thupitna pen i tha i pumpi i ci le sa i ngaihsutna hong zawh nawn lohteh Pasian bek i a kuaih cianga i thungetna in Pasian kha inah kei tungah tha ang tuan ziahziah mawk ei ve. Amen. Tua pen a lamdang inah tutung kei bang mate nidang inah zong tua bang inah tuak ngei lo hing. Tutung pen ka taksan hi zo ngiat nawn lo. Inah amau zong langlaih tuan lo. Ni nih ni ka aw bei zingsang ka aw suak nawn lo. Zing tho ta amau ni Monday nitak a an hong pia inah bai a, besan meh bawi a ci al pian e. Tua le amau ing piak bangbang amau zong sia ciang tawm buang tuam bawl tuan lo an nek tui dawn. Tentan teng mah tawh nupi teng mah tawh ne mang hi lel. Tua le ni nih ni zingte tentan pia ding nai ngiatte kei le ka aw suak vet lo. Aw pai thei vet lo. Tua le an huan kicia laih cia Kawlte nah bai a bang Kawl 100 hong pia hi ve. Sia aw hi ne in ci. Ne hi thei tuan lo. Bang ci ci pai pulpit a pai bangbang le hong suak bangbang in ken hong ngen ngen ning in pai le lang pai hi ci. Ka ngen ngen le a dente ka aw amah le amah ang kihong kik hi lai ve. Amen. Ka aw zong amah le amah ang pai kik. Inah ama i tentan ka piak ding ciangcianga ka awng pai ahi. Mi tawh pau leng pau zo nawn lo. Tua banga om inah Pasian inah tu tungah lamdang takin a mete CZBC pawlpi mi nong thungetsakna uh pen tuni inah mite nuntakna inah Topan hong heisak thupha hong piaksak. Tua hi menah tuni inah pawlpi khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. Kal khat vilvel inah nitak zong kei bek ta mah kuanman laih tuan lo. Sani ni ciang inah tentan senpuai cidam takin a kizo. Tutung ka tentan ah a lamdang pen kei Monday ni nitaka tentan hun kem a kilut hi ta inah Monday ni inah ka pite khat Tedim ah a Monday ni teng sihsan lian. A yang kei a kem a ciah hi mawk kaih cianga cinah u le nau kuamah zong tawh kimu vet lo. Ia mete pawlpi mite nu le pang paite zong kuamah kimusak kon ci lian innkuante khia siapa koi a mi a om kei ci vo hi ta. Kingim lua hi ta ih cianga tua tawh kimu lo inah misi bang khawng om hang zong kei buai lo inah om cip kal khat sung. Tua le tentan Monday ni, ni nih ni kipan ta. Lansong a ka pawlpite uh khat Zangkung pana a si dinga hong kipuato lian. Nupite in zong amau zana nupi 30 bang kem a na lut ahih ciang amau zong na sei dei ziahziah dan ahi ve. Amau zong a zingte hatah khawng bawl kik zel e. 12 pana nai 2 dong khawng thu na ngen den uh maw amau. Tua tawh thungetna tawh kilim pan lua. Kem sungah misi khawng thusiam loh ding cihna amau zong nakpi takin a kem sung mah thu kingen ziahziah. Tua le a ni thum nite ka pute khat uh huisili zato a si dia hong kipuak leuleu. A ci bangbang le cinah kei tua tawh kisai kei ngei cinah dena ka cih danin thungetna tampi kei zong dena ka cih dan nong thungetsakna uh Pasian in ka lungsimah mete i kha tha i tha dena ka cih dana thawlpi kituan dan mah Pasian in kha tha hong tuan kei e. Amen. Tua tawh om inah ka pai uh leh Sani ni cidam takinah tentan senpuai nai 2 inah bawl. Nai 2 a ka bawl uh leh ka tentan hong kahte uh numei nupi khat i a ngangpi cinah tua nai 2 teng si lianin tua bibek ka tentan sungah om ahi ve. Ka ngennopna thungetna inah hong khak dan maw? Tua hi kei leh misi ding tampi a kiphul kha hi ve tentan sungah. Tua hi cia tentan ahih cianga misi bang om leh a kidin khawl ding hin Pasian inah thungetna hong dawng inah tentan sungah zong Pasian ompihna kilang. Kei bang sang amau KBC te nuam zaw hi siasia mahte. Bang hang hiam cih leh pawlpi sungah nupi biakinn tung ngei melmel lo a pawlpi member om mimiai 30 bang pen amau tha bang cia Pasian kha tha hong guan maw? Tentan zong kei zong bang ci piak ding cih zong thei tuan keng. Siang ngen leng. A yang amau ken inah na dinmun kitel in cih David kumpipa mete ka khang tawntung Pasian inn suak om tawntung ding hi cih tua na dinmun Pasian inn sungah tapidaw i hihna pen ngentehna nah Tuiphum khawng, AG khawng, EBC khawng, RC khawng ta vantung ngam kitung hi loin a nungta Pasian sisan hanga gupkhiatna ngah kitel sitset a i pumpi a sih niteh i kha vantung ngam tung takpi ding cih David banga kitel na sitset cih tua bek ken lungngulh hing. Tua hi menah mete thu dangdang zong ngen man loin tua gupkhiatna bekbek ka ngen pen Sani ni zing sawm, Sani ni nai 2 a ka puai teng ding nangawna ka ngen nop khempeuh kingen khin zo lo hi lai ve. Tua tentan ka piak sungah a lamdang dan a thu dang zong ngen hi keng. Ngentehna in Paisan pawi ahih kei leh Mosi a kisapna mate Pasian in a zat dan cih hong. Tua ciang David kumpipa kha sungah Paul uh te sungah a kha lungmuanna bebek ka ngen pen Pasian in ka ngen hun mah a ka ngen ding pen hong pai ziahziah, hong pai ziahziah hi mawk hi. Tua tentan a pen a lamdang dan. Tua hin dena ka ngen hiah kha khai a nupi bang lamdang sa mah bang om in maw? Tua hin kei bang sang amau a za ngaiten koi ci diam thei lo. Kei zong lamdang kisang hiah cinah ka ngen nopna tuni nong thungetsakna uh mete Pasian in kei tungah hong langsak hi cih tuni inah hong musak hi. Tua hi menah tuni inah a lamdang tuni inah CZBC min tawh kei ang kisap hang CZBC min tawh crusade mah a kibawl hi a, tuni inah no tengin nong thungetsak uh leh na tuh khai ci uh hi cih tuni inah pawlpite tungah hong pulak nuam ing. A lamdang inah ka tentan sung inah nitak inah zong hun zang inah nitak bang mi tamzaw, bang hang hiam cih leh nitak a man tamzaw inah nitak zong kikhop ah, kei bang worship sung inah tua dan mah ka kha tha kei le kei kituan mate hi zo lo ka hih ciang a Topa zing ciang a ding nitak worship te zing ciang a ka kha tha hong tuan in hi kei. Tua tawh pai inah Mi in ah nohset kawma sum hong kipia bang teng 3 val ahi ve. In amau nupite in ah a nupi min tawh teng 7 a kem ang pia in ah tu tung bang Pasian in ah a lamdang in ah kei dinmun tawh kituak a ka kilamet ngei vet loh Pasian nasepna sungah teng 10 le teng 2 val bang lap ngip ngai ngei. Tua zong Pasian i thupha hong piak mate. Ka tentan hong kah nupi teng mah mate, ei lamdan a ci mai ni ci leng meingong bang tam peuhmah lai. Bangmah nei lo. Hong nohset kawma mate 10,000, 20,000 cih bang hong kipian tua ngah dingin ah kei cikmah in ah kilamen keng in mate. Ngetin ah sum thu a ngen nuam hi keng in, Pasian in mite lungsim a lawnzia ngen nuam hi. Amen. Tua in ah kal khat sung Topa in hong gualzawhpih in ah, tua sung in ah thusia lasia om lo in ah, amau zong ei CZBC pawlpi a ding siapa in hong ciah kal a, pawl sungah bangmah thusia ahi zong u le nau sung om loh ding ci amau zong thungetna mah tawh mang panpih ciat un ah, nakpi takin ah Pasian thupha, Pasian vangliatna le lawhcinna om in, lawhcing i cih teh mite piangthak in ah koici in ah tha ngah in ah mi tampi hi zaw lo in ah, mite in Pasian kammal a nuntak takpi ding le a si uh teh a khau vantung gam tun le tun loh ding kician a, a lungmuan ding bek uh tua kei deihna hi in, tua lungmuan a a kitelte bel kei a dingin lawhcing hi zaw hi. Ei teng khempeuh zong tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua tawh kal khat na zo in ah, tua khit teh tua ka misi ding uh pawlpi sunga Zangkung pang kipua pen a kal zawh ni nih ni teng si in ah, tua zong koi veng la hi, amau pa nei nawn lo in ah, a tanute, a tapate in kei bang a unau sanggam in ang nei in ah, tua khawng teng tawh na buai, inn lam ka ciahna pen Pasian thu a la lawhcing mate, ci le sa zongah sihna lamah zong kilawhcing, khua zong lamet lohpi, nidang bang hi leh mate, khangluite pau leng koi innteekna, ka pute uh, ka pate uh lamet loh ci dih hiam, kal khat sung in ah luang li bang a na va hui hi in ah, innteek thungen nidang khawng le i pate i pute om pialpual hi ta, tutungte innteek thungen dih om lo, kei ta seh leng la kiseh thei lo maw taw, ka ngen nopna, naupang i hi cih cih hi loin innteek thungen hun hong tung kei ta maw? Ahih cianga khat veiveite i deih kei hanga i thei nawn lo, innteek thungen nading bul tutung banga. Tua ciang khasiathuai ci dih hiam, kong ciah ni Kawlpi panin ah Zangkung ka pai suk ni lian in ah, ko a dingin ka tahuan kuaite mah uh, Tonzang zato a Judi lai at a sem hong kipuasuk in lutangna ci ziau in, hong puak a kipan a zan niang puan a tuni te si, ko a tuni a vang Zangkung hong pai lian, tua mah zong ko mau mah a innpi hi pai in ah, kong pai bangin ah zong lungnuam het lo. Amau misite in bang cing muh ding hiam, mate, hong it kei ngai kei khawng a ci tam cih innpi hi mawk hi ci a i lungsim khat a bel om ngiaunguau. A yang a i thei lo ahih teh i hun cing ahih teh pai, hong paisan ning ei cih tawh kiho in ah tua tawh hong kipai hi leuleu in ah, tua zawh ciangin ah a nipi kik ci mai nei pai to leng, tua ciangin ah CMBC Tedim ten hong sam in ah CMBC a va pai. Kamsiatna ci diam, CMBC Tedim ka pai sung ni li sung nguah cincin, nguah cincin ahih ciang koimah kipai thei lo. CMBC a zong a lamdang a nop ka sak het loh khat om lai. Hun va zangin nguah cin in 30 khawng bel zang ing. In mi zong in tha ngah takpi ci-in ah za kik ing kei zong. Mi 600 bang kikhawm hi in maw CMBC ah. Amau zong kei zong thei tuan lo, ken zong i theih lah om tuan lo leh Tedim u le nau khawng kei suangpi hing cia ka kingen teh, a suangpi mi ko ka naute tua na ngen kik uh teh, tha ngah peuhmah ung. Hih bang thungen mate za ngei kong a na ci phial bang tampi om in ah tua zong za kik ing. In hun man ciangin a nuam ka sak lo amau CMBC upa teng bangin a niangtui nen tutpih ngimngam kei. Kei le kei bang, bang ci dia hih ten kei hong thei le hoh mah tawh niangtui hong taihtak lo dih cih dan nuam ka sak lo maw. Ci pong ni upa, ya i theih ding mate Tedim a minthang i khai cihte pawl. Amau upapi na hi in amau bang upa teng bang kimeihset ziahziah mate. Ei la naupang no khat amau mai-ah tu kei mate niangtui tawh moh tawng hong zin dawn kei ci mai ni in. Pasian maipha la hi la ei lam pah ci la sa lamah a nop het lo ci mai ni maw. Ei a tawh zahsena a niangtui nek tutpih ding lianga zong lawmte ci le mi minthang hi khol lo i cia nop ka sak lo a yang Pasian thupha CBC khawng a hun ngah ding cih khangtawnah a na thubaih pak het lo dan hi tuak inah tua zong Pasian thupha ka ciahsuk ciang Tahan Masite khia-a nukhoi mate pakhualte i a sungnute na om inah tuate pawlpi ah sam leuleu inah tuate Sia Dal Mang pawlpi ah zong hun va zang. Sia Dal Mang pawlpite bangin hun ka zat zawhte ka laih tua zong nohset tampi ngah pen i ngei. Pawlpi bupin bang nohset maw? Inah a siate a upate uh nidanga Tahan ka sang kah lai ka sang sia khawng na hi kei. Ken thei in amau bel thei nawn loin a lamdang mate. Tua zong nohset tampi ngah inah ka thungen pen mite in zong zaknop le bangci dia thuthuksa inah tuate in zong a lamdang, hun bang a ngah hi leng kal nih kal thum hun hong zangin ciang ngen ngeungeu maw? Tua zong hun ngah nawn loin kal khat bek mah pia zo. Tua le Sia Thawng No zongin hun hong ngen in ka hun dih om nawn lo le inn lam a misi vai a ka ciah tawh kal nih bei ciah ka hun teng, ka hun zat dih zat dan teng kipelh mang maw? Tua teng hin Falam ah ka ciah to ciang FTT ai cin Falam Tedim Tapidaw innkuante nah kal thum sung siapa na om sung nang bekin hun zang ding ci lian. Ai cianga Falam a bel nuam mahmah, ei lam dana naupang tai zel zulom lo nungak tangval sitsa dih cianga la tuna piuh sang naupang teng tawh NGO nasem teng tawh huanthan teng tawh hi inah a nidanga amau a tam kikhop lo pen tun themkhat khangnote na kithak suah inah biakinn bang dim ta lo. Mate amau zong Falam a pen a Tedim khawm cih ah a pawlpi a Khalkha dana om khol lo a yanga om teng inah kimuhkhopna ei pau tawh biakpiakna cih a na phuh uh pen tutung bang pen biakinn ta lo khangno dim zihziah mate amau zong kong ciah ding nipite suih December i muak kawm inah nang la ciah dih naih te cin niangtui khawng moh khawng mang hih de da keu inah khangno khawng tam in la la siam bang tam lua in nitak nai khata ka kikhop uh nai nguka hun man zo lo hi lai. Inah tua zaina khangnote tawh kithuahna Topan thupha hong piana kei zong nakpi takin a nuamsa ing. Inah Pasian in thupha hong pia inn lam ka ciah sung inah Pasian hehpihna tawh u le nau vai sihna ah ka buai cih loh buang Pasian thu bek mah ang kisam inah TBC huai Zangkung bangah hun a ngah man nawn lo hing. Amau zong Sia Pau inah hun khawng na ngah leh cinah a yang a kilem lo suak ahi zong inah tutung inah Pasian in na thungetna teng dawng inah pawlpi Topan thupha hong pia kei ka khualzinna tungtawn inah hong musak ahih man inah tun inah nakpi tak lungdam hong ko hing. Tua ahih manin inn lam ka ciahna Topan tun inah ka i hong sam pen KBC numpite hi inah tua tungah nang nong thungetsakna tungtawn inah i khaici tuh mete Pasian in mite lakah thupha hong piaksak inah a nungta Pasian kammal inah lei-ah mete i khiat Pasian kammal pen amaute tungah nuntakna Topan hong piaksak a lamdang inah tua ahih man inah tun inah Pasian min pha dang Topan thupha hong pia ta hen. Tun inah i hun ding inah bang ngen nuam ka hiam cih leh lungdamna, lungdam kohna. David bang inah tuni nu le pa, u le naute i nuntakna Pasian sungah luta i lungngaih ding nakpi tak thupi sa ing. David bangin ka gen nopna 2017 ah Pasian inah i kam i mukah lungdamna, phatna, lungdam kohna Topan hong gingsak hi. Amen. Amen. Tuni i kamah Pasian inah thumthum tautauna hong pia lo hi. Amen. I kamah Pasian inah ei le ei kineu etna, thanemna, lungnemna le dahna khitui tawh i kam pan hong gingkhiasak lo inah Pasian in amah tungah lungdam kohna, Pasian phatna i lungtang sung pan Pasian tungah Pasian hoihna pulak theihna i kam sungah lungdamna tawh Topan tuni inah ama kongpi hong lutsak ahih manin David bang inah tuni i lungngaih ding inah thupi sa ing. Tua ahih manin ah 2017 sungah tuni inah i lungkhamna, i lungbuaina le haksatna tampi om inteh. Ahi zongin tuate kawmkal sungah i lungdamna mah, i lungdam ni mah, i lungdam hun mah Topan a tamzaw inah thupha hong pia ahih manin ah tuni inah i biak Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah David kumpipa pen Pasian mai-ah a va tum takteh amah le amah bangmah ahih loh lam, a ziata innsung bangkua etteh Pasian maipha le thupha hizah a a san nadinga a sep a bawl lam khat zong a taksa tawh om lo ahih manin Pasian aw, hih ciang ka tun nadingin kei bang ka hiam cih tuni a lungdamna, Topa tungah a lungdam kohna pen mimal kimin tuni i lungdam kohna hi hen. Amen. Nidang inah i hih ngei kei zongin tun kum December kha hi mawk ahih teh tuni pawlpi mi innkuan kimang hanthawn nuam ing. ni khat ahih kei leh nai khat bek i innkuan in ah hun hoih la hang a, gentehna in ah inn lam dan hi leh taksi huanin, buhman huanin i tu kei phial zongin niangtui hai khat bek tawh Pasian hoihna kikum khawm dingin tuni pawlpi mimal kim Topan thupha hong pia in hong hanthawn nuam ing. Amen. Na zi na tate tawh nitak ciang ahi zongin zingsang ciang na man hun in ah hun la inla, David bangin sabuai tungah niangtui hai khat bek, moh them khat bek tawh ahi zongin ah koi zi le tate bangbang leh i lungngaih ding bang hiam cih leh tuni i inn i lo hi kei, i mawtaw hi kei. Tuni hih inn le lo le mawtaw neih le lam thupha i luah theih nadinga 2017te lungngai ni. I Pasian tungah lungdam ko ni. Lungdam koh ding na kipan lecin na thuphate Topan hizah na san lam telsak dei ve. Amen. Na inn sap ding khawng a om loh ni tampi om lai inteh. Aina. Ayang, a om lohna tampi om sungah 2017 a zo thei ding dinmunah dinmun hong makaih Pasian ahihna i tel ding a thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. A omsate sungah, i muhsate sungah a kalsuan kha hi lo in ah, i muh nai lohpi mah, a om nai lopi mah, zinghuan nitak huan ding mah haksapi mah in, i inn sap lo sap ding haksapi mah in ah, tuni in ah i khuasak laitakin December kha tunga 2017 mangpha khak thei dingin ah Topa i gualzawhpihna i innkuan sungah bang hi mawk hiam cih tuni ngen nuam ing, nu le pa, u le nau. Saul kumpipa kiangah Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh tuni ken hong sim nuam ing. Samuel masa lian 15 neu 17 ah, tua ciangin Samuel in, nang na kineu ngaihsut hun a om hangin, hih in kei ka lungsim sukha peuhmah hi. Nu le pa, u le nau, pawlpi mite, khat veivei ei le ei i kineu ngaihsut ni om hi. Bang hanga kineu ngaihsut i hiam cih leh, i zinghuan nitak i nasepna, innsung bangkuah, thusia lasia, natna satna in ah tampi hong tuam laitakin ah Pasian thupha hi zah i ngahna khawng zong khat veivei neu ngaihsut theih lai hi hang. Tuni nasem a zinga pai-in nitak na ciahna khawng na ngaihsut teh a pongman ding mah na sak hang, Saul kumpipa Samuel in ah nang le nang na kineu ngaihsut hangin mi neu hi kei teh, Pasian in nang Israel kumpi dinga sathau nilhpa hi teh ci hi. Amen. Tuni nang le nang pawlpi sung khawngah kuaman upa in mi hong siat kei na ci hang, Pasian in na zi na ta adingah inn lutang a hong piak hi. Amen. Na tate adinga nang nu ding dinmuna a hong piak hi, nang le nang na kineu ngaihsut hang. Ka ngen nopna, Pasian thupha sima ei le ei kineu ngaihsut kha hi leh tuni Topan a thakin hong phawksak ta hen. Pawlpi sungah mite in ah hong neu ngaihsut in ah mi in hong muh kei mah phial zong, na tanu na tapate dia nang nu dinmun pa dinmun a Topan sathau hong nilh ahi ve. Amen. Samuel in Saul kiangah nang le nang na kineu ngaihsut zenzen hangin Israelte kumpi dingin Topan nang sathau hong nilhsa hi. Tuni 2017 nang le nang a kineu ngaihsut a, na innsung bangkua Pasian thupha na san ding zah a sang lo bang khat a na lungsim khawngah, na lungtai ding zah lungtai lo bang khawngah na om khak leh, nu le pa, u le naute, tuni in ah ei le ei i kineu ngaihsutna in ei le ei tuni hong thanemsak hi. Tua ahih manin 2017 sungah hih ciang gualzawhna a ngah dingin nang le nang na kineu ngaihsut hang, na Pasian vangliatna in hong tun hi. Amen. Amen. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Bang tawh hong hanthawn nuam lai ka hiam cih leh, tuni Paul in ah mite kiang Pasian thu ngenin a teci panna khat ken thupi sa ing. Israel mite Egypt gamah kum 430 nungta in khuasa in om mah leh, Moses in makaih in Pharaoh khut sung panin paikhiatpih in Kanaan ngam manawh in pai leh a makaih taktak Moses sa uh hi ci. Ahi hang Lai Siangtho Paul in teci a panna Sawltak a lian 13 hong sim ning ei. Sawltak a lian 13, a neu 17 ah, hih Israel mite biak Pasian in ko Israel mite pu le pate na na teel a, Egypt gamah pemta in a om sungun minam lian khat in a na bawl hi, na ngai taisan uh teh. Tua sung paina a natna satna na inn sung hong luh ding Topan bang tanvei hong dalsak hiam cih nang mu lo na hih cianga, Moses kiangah, Moses, nang Israelte paikhiatpih hi kei ci, Pasian vangliatna hi ci. Amen. Ka ngen nop in ah, 2017 gualzo a, Tua ahih manin ah nakpi takin ah a lungdam huai hi. Tuni i innsung bangkua i nuntakna i kingaihsut teh, tuni in ah hih ciang tung dingin ah ei i sep i bawl tawh tuat ni ci leng mi i bat zawh ding lo hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i Pasian vangliatna in ah hong kalsuanpih cih a tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Egypt gam panin Canaan gam a manawhsak pen Mosi hi loin Pasian hi in ah, a paipih zong Mosi hi loin Pasian vangliatna hi. Amen. Tua hi ciang tuni in ah na ciah khawng ciang na zi na ta khawng tawh lungngai inla, 2016 ah na neih loh na tampi 17 ah neisak lai ve. 16 ah i neih loh nau zong 17 ah tun tampi ki-ap hi ven. Tua mah bangin ah na sumzat, na paizat, na zi na ta tawh na nuntak khuasak zia Pasian in ah mate la i sak bangin meikhu paisuakin hong koihsak lo a, zingin na suan ding an na thuk tung hong pia in, nitakin na suan ding an na thuk tung hong pia a, na sabuai tungah na an um ding na zi na tate tawh Topa'n tuni hong khoi hong vak hi cih tuni Pasian vangliatna hi cih tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah kum 2017 sungah David bangin ah, Topa, kote innkuan in ah aw, ka lungdam koh ding loh ngal uh bangmah om kei, lungdam a ko ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei le ei Pasian mai bangmah i kihihna, i kitel loh teh, i kitel loh ken, i kiniamkhiat a, ei le ei Pasian mai bangmah i hih loh lam i theih semsem teh, tuni i nuntakna Topa'n, ei le ei Pasian mai kiniamkhiat semsem thei hi ve. Ahi e, tuni ka cidamna ken Lai Siangtho sungah ka lungsim ah hong suden pen, Lai Siangtho sungah numeinu 12 sung si luang ngai ve, na ngai leu cin. Siavuante khia kilak in ah a dam ding cih dan a bang cia leh, a neih teng a lam teng bei-in pusu hi, dam thei lo hi. Tua lecin cidam lohna ah sum bangzah a tampi bei hiam? I ci a dam lohte bangzah i lungnawng ka hiam? I tate khat nangawn zan ni a dam, tuni a dam lohte nu le pa bangzah a kibuai hiam? Tua ahih manin ah tuni Pasian in lupmun ngak a hong koih lo a, cidam a Pasian min i phat ngiatna zong David bangin ngaihsun leng Pasian mai tuni in ah i lungdam loh ding val bangmah om lo hi. Nong piak cidamna bekbek zong leiba a tampi, sum tampi tawh kilei thei hi kei Topa. Amen. Tua ahih manin ka ci ka lu ka dam mahmah ka innkuan un, ka zi ka tate mahmah nong cidam ludamsak mahmah zong sum le pai tampi sangin manpha zaw hi. Tua ahih manin 2017 Topa Pasian a gualzo thei ding a hong makaih Pasian nangmah na hi. Mihingte in ka muh theih loh, zan a a vak khiankhian pul natna, mate, natna satna, leiba thangba, accident theihna zong a nungta Pasian nangman nong liah nong dalsak hi. Ka lungdam hi, ci thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungdam hi. Pawlpi sung hi ta leh zong, Indianapolis sung hi leh zong, eimau i innsung bangkua tek ah, u le naute sungah Topa'n 2017 a zo thei ding a hong makaih pen tuni Pasian hi cih tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken khat veivei ngaihsun kai ve. Mihing i nuntak zia khawng pen a lamdang veve maw, Pasian om kei leh. Khatvei leh i nek ding om lo, i sum ding. US khawng ah om ing na cih hang na sumbawm na bankat sungah minus khawng a pai ni tam petmah ding ven. Inn lam khawng ah te US om kei, inn lam ding ci Tedim bang ah amau bang ngen hiam cih leh teng 2000, teng 3000 khawng kampau lel uh ahi ve. Inn lam khawng ah teng 3000, teng 4000, a teng 10000 koi pha lai hiam, mihing tawh ngaihsun leh kithei lo ahi ve. Ei US om dollar sangte nangawn khat veivei minus pai kei ve. Ahi hang Pasian i cih a omsa siksan a kalsuan hi lo a, a om nai lo mah hong omsak ding Pasian hi cih. Tuni innsap khawng a pupu om lai nei kitangdot taktak leng maw. Tua hi ciangah na Pasian thupha, Pasian vangliatna hi cih tuni a mu a tel dingah na mai-ah limlang bangin ah na koih in. Innsap khawng sau veipi mite kum khat a li vei nga vei a kipu hi lai ve. Pawlkhatte bang kha khat a khat vei pu den kei lecin kum khat a 12 vei kipu ding ven. I kitheihpih kiang pawlkhat hi hang a pupu a tua tawh tuni a gualzo hontang khat om lai ding hi hang. Teh, ka ngen nop in ah Pasian vangliatna tuni ei le innkuan kim a ding kicing hi. Amen. Tua dingin ah a telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hun hoih la ni. Hun hoih ka cih teh David kumpipa pen amah Pasian inn sungah sungtum in ah thu ngen a lungngaih teh amah le amah Pasian mai-ah thupha san lam kitel in ah a kitel semsem teh amah le amah bangmah hi loh lam kitel semsem ahi ve. Amen. Tua dingin ah tuni in ah zing ciang na sem khawng i om ma-in nitak khawngte zi le ta khawng tawh lupna tungah, sabuai tungah, hun hoih lai-in ah khut kilen bekin lungdam ko ni. Topa aw, ka inn sap ding zong a om loh ni tampi a yang leiba nong koih kei hi. Tuni ka nasep nangawn zong khat veivei a piat ding lulu, a kitat ding lulu, mate company khawng a bei ding lulu om napi in a yang Pasian in nangmah hong khualna in na company khawng thupha hong piaksak ahi ve. Tua ciang Pasian vangliatna in ah hong makaih hi cih tuni mimal kim a tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka tawp nadingah khat gen nuam ing ei. Efesa lian 3 a neu 8 panin hong sim ning ei. Efesa sim nawn kei ni. Korin laikhak nihna a lian 4 a neu 14 ah, Topa Jesu a hingkiksakpa in Jesu mah tawh kote zong hong hingsak khawmin note tawh ama omna ah hong paipih khawm ding hi cih ka thei hi. Hih bang hang gen nuam citciat ka hiam cih leh nu le pa, u le naute, leitung a i nuntakna kha 11 nihte kum khat in kisimin, tu-in ah December hi a, kum 2017 a zo ding hi hang. Kum 2017 i zawh teh 18 ah kipai ding a, Pasian vangliatna Israel mite makaih bangin tuni mimal kim hong kimakaih a, hih Lai Siangtho tawh Paul in ah Pasian a thawhkiksak, Pasian in Jesu a vangliatna thawhkiksak mah bangin note tawh ei teng khempeuhte zong omkhawm a, a thokhawm ding hi cih tuni teltakin ka thei hi. Ka gennopna ah Pasian vangliatna Israel mite Egypt pan Khanaan a paipih mah bangin a nungta Pasian Kha Siangtho vangliatna mah in sihna khuamial sung pan a vak ah paipih a, tua a vak, a mial pan a vak a paipihna zong gualzawhna hi. Tuni tua gualzawhna tangkim dingin a telkim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kum 2017 sungah na kha tha, na lunglen ni om ding hi. Na taksa ah zong damlohna in ah hong lunglengsak ding hi. Sum le pai na kicin lohna zong lunglengsak ding hi. Thu le la ah zong na lunglen ni tampi om ding hi. Na zi na tate khawng zong tawh i theih loh kal khawngah na kitot simsim ni uh zong tam ding hi. Ahi zongin tuni kha thu taksa thu hi ta leh zong, tuni in ah Pasian a um mite adingin kum 2017 Pasian vangliatna tawh i kantan mah bangin Pasian in ah tua sihna vangliatna pen a thawhkik vangliatna tawh hong kantanpih a, a thak khuavak thak sungah hong tun manin note tawh omkhawm takpi ding cih hong telsak hi ci-in Paul a gen bangin tuni ei teng khempeuhte zong tuni kha tha sungah lungzinga 2017 a zang mi khempeuh kha tha sungah lungzin zong leitungah a na mahmah hi. I lungzin lam ei bekin kithei in mi in theihpih lo hi. Tua bangin ah kha sungah tuni saltang bangin na lungsim tai ngei lo a, na vak ngei lo a, Pasian thu sungah na lungdam zah ding, lungdam theih lohna hong humcip, innsung bangkua nuntakna, nupa kal nuntakna, natna satna, zonna vaina, haksatna sungah tuni Paul mah bangin ah tuni note tawh omkhawm ding Pasian vangliatna hangin cih ka tel hi cih mah bangin tuni in ah a zing nuntakna sung pan a thak khuavak thakah Pasian vangliatna nang paipih hi cih tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah i vekin ah dingto in mate, aw lamdang itna lian a cihsa ziahziah ni in, tuate ken lungdam kohna nei in hun mansak ni maw.